Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀу, Огимс. Ва Ӏалайкум салам, марша. ТӀаккха урок йолуш ю и тахана? Да, мукъа. Хьалатен запись, собар до жи. Хьалате мегар ду, хьалате мегар ду. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай дара дуьйцуш сектанашах лаьцна кӀиран дийнахьа. Къарамита бохуш йолу секта ю яра, ша исмаилиташах ю яра секта. Къарамита бохуш йолу секта, исмаилиташ шаьш шииташ бу. Доцца аьлчахьа, иза хьарака батӀиния олуш ю иза, батӀинитский секта ю и ша лоруш. Иза юьлуш хьаьнга ю аьлчахь, Хьамдан бин АшӀас бохуш волу саг вуй, цуьнга юьлуш ю иза. Ва юлаккъаб би Къурмут, Къурмут олуш хилла-кх и саг ду. Фаман хумул къарамита, муьлш бу те и къарамита бохуш берш? Ва мал хьакъикъатул къарамита, баккъалла и чуьра дӀа хьаьжча уьш муьлш бу те и къарамита бохуш болу нах? Церан кхетамаш, ва ма хӀия афкар ва муӀтакъадатул къарамита, церан кхетамаш, церан дог тешар хӀун ду оцу къарамита бохучеран? ТӀаккха иза дера ю движение олу цунах хьарака аьлчахьа, къарамита хьарака ю иза ша батӀиния хӀаддама, тантасибу ила шахсин исмуху Хьамдан бин АшӀас. Хьамдан бин АшӀасига юьлуш ю иза тоба элира вай. ТӀаккха оцу Хьамдан бин АшӀаса цо дӀайолийна батӀиниташ, хӀунда аьлла царах юккъерчуьра динна дохалуш бу уьш. Юккъерчуьра дина вай дохуш бу. ТӀаккха цуьнах оцу сагах Къурмут олуш ду хьуна, ша кличка ю цуьнан. Къаматху ва сакъаху, цо дуй хьуна руководить еш, дола деш, Ӏуналла деш, лелош хилла иза. Иза мичара ву ша, ва хӀу мин Хузрстан бохучу ву иза баха. Хузстан бохуш меттиг ю иза. Ахвазера. Ахвазера. Сумма рахьала ила Куфа, цул тӀаьхьа Куфе вахана иза баха. Ва къад иӀтамадат, хӀара хьарака движение юй, доцца дийцича, хӀара тоба. Танзимун сиррил Ӏаскари. ХӀун тоба ю иза? Дера ю, организационный тоба ю и ша, военный организационное движение ю и ша. Ва кана захируха ташаййуӀ ли али байт. Шаьш шиӀаш ду бохуш, али байтиг бохкуш хилла цара шаьш. Пайхамарийн цӀийнах болуш болу нах шайна дукха беза бохуш, шаьш шиӀаш бу бохуш хилла цара. Мухьаммад бин ИсмаӀил бин ДжаӀфар ас-Садикъ бохуш волчуьнга шаьш дохкуш ду баха цара. ИсмаӀилийша. Ва хьакъикъатуха илхьаду вал ибахьия ва хӀадмул ахлакъ ва къадау Ӏала давлатил исламия. Баккъал вай дийцчахьа, муьлш бу и къарамита, и исмаӀилийча хьабевлла болу къарамита, муьлш бу уьш, дера бу безбожники, илхьадаш, Дела вац бохучарах бу уьш. Дала хьарам мел дина долу хӀума хьанал деш бу уьш. Цхьаллиг цхьа хӀума дац хьуна царна хьарам. Дерриге хьанал деш бу уьш шайна. Иштта кхетам болуш нах бу уьш. Ва хӀадмул ахлакъи, гӀиллакхаш догӀуш арел тоба ю хьуна шиӀашах, исмаӀилийчах, къарамита йолуш йолу тоба. Вал къадая Ӏала давла исламия. Бусалба дин пачхьалкх хӀаллакъеш, арабевлла бу хьуна уьш, цхьана хенахь бусалба дин пачхьалкх хилла, тӀаккха и йохаеш арабевлла бу уьш. Маца хьан гучубевлла бу? Къарамита таъсису ва абразу шахсият. ТӀаккха къарамиташ бу-кх вай буьйцуш хӀинца, тӀаккха таъсис, иза основательниг муьлш ву, дӀаволлиниг мила ву аьлча, билггала къаьстам болуш болу нах муьлш бу царна юккъехь. Яттадихьу лана татаввуру. Оцу движени дуй хьуна татаввур аьлча, реформаш шаьш шен продвиженеш ю-кх обычно дуй хьуна. Коммунисташ ма яра, демократаш ма яра, вукхара ма яра, массара а еш ю шайн тобанна дуй хьуна. Харц балахь, бакъ балахь дуй хьуна. Дуьне Дала керстачун, бусалбачун цхьабосса дала ма дай. Диц дан ца деза вай иза. Къахьегар терра бен ма хуьлуш дац. Мин хилали дирасати шахсиятиха. ТӀаккха и изучить бичахьа, церан личносташ ю, царна юккъе выдающиеся личносташ хилла царна юккъе. ТӀаккха кану юзхируна ислам. Шаьш бусалба бу бохуш хилла цара, ва юбтинунал мажусия, къайладаьккхинарг огнепоклонничество хилла хьуна цара. Мажусия, Дела волчу кхечун Ӏибадат деш, цӀарна Ӏибадат дечарах хилла хьуна уьш. Ва тараку асаран баризан Ӏала сайрихим ва ташаккулиха عبر مسيرة طويلة من الزمن. Цара шайна тӀехь хӀун дитина? Йоккха лар йитина хьуна шайна тӀехь, боху цара, билггал йолуш йолу лар йитина хьуна цара. على سيرهم, шаьш леларехьа, шайн дахарехьа, وتشكلها, бес-бесара лараш йитина хьуна цара, тӀаккха шаьш баханчухула, терихангахьа, тӀаккха исторингахьа. مسيرة طويلة, дукха еха дуьйна лар йитина хилла цара. بدأ عبد الله بن مأمون, то есть бехк ма биллаш, Абдулла бин Маймун ву шуна иза. القداح رأس الأفعى القرمطية بنشر المبادئ الإسماعيلية في جنوب فارس. 260-й годехьа дӀаволавелла хилла кхунна. Абдулла бин Маймун Къаддахь ву иза. Оцу боьхачу хӀуман корта бу кхунна иза боху, Раъсул АфӀа аьлчахь, боьхачу хӀуман корта боху ду иза. Оцу Къурмутийя бохуш йолчу тобина ду. ТӀаккха шен дуьхьа мабадиъ, шайн основаш яржуш хилла оцу исмаилиташа, тӀаккха юги дуьхьа, тӀаккха малхбузе агӀо олу вай цунах, юг аьлча. ТӀаккха юги агӀора, юг ю-кх иза. Фарис, персидский юг ю, цигахь 260 году шайн идеологи яржина цара. ومن ثم, цул тӀаьхьа, كان له داعية في العراق اسمه الفرج بن عثمان القاشاني المعروف بذكرويه олуш ву иза баха. То есть, хӀинца Иракехьа даӀватчик вержина хилла, царах волуш ву, исмаилитчех волуш ву. Фарж бин Ӏусман ал-Къашани бохуш ву. Бизкаравайхи олуш ву. الذي أخذ يبث الدعوة سرا. Шайн даӀват къайлаха даржуш хилла цара, шайн боьхалла къайлаха яржуш хилла цара цкъа хьалха. ЧӀагӀбаллалц шаьш ду. وفي السنة, тӀаккха 278 годехьа хиджри, نهض حمدان قرمط بن أشعث бохуш верг, тӀаккха подъём йина хьуна цо боху, шен даӀватан. يبث الدعوة جهرا قرب الكوفة, шаьш чӀагӀбала болбеллачул тӀаьхьа цара шайн даӀват даржош ду хьуна боху, хӀинца гучудоьккхуш ду-кх цара. ثم بنى دارا سماها دار الهجرة. Цул тӀаьхьа гӀишло йохийна хилла хьуна цара, шайн центр йина хилла цара, маьждиг муха ду, центр муха ю. Иштта Дарул Хиджра аьлла цӀе а тиллина. وجعل الصلاة 50 صلاة في اليوم. 50 ламаз дац, и пхи ламаз дац, 50 ламаз, 50 ламаз ду аьлла цара фарз ду. Уьш дан деза аьлла. Ну, церан ламаз вай ламаш дац шуна, са ма гатде аша. هرب ذكرويه бохуш верг вуй иза, Зикравайхи верг вуй, иза ведда хилла хьуна боху, къайлаваьлла, واختفى 20 عاما, 20 шарахь къайлаваьлла иза боху. Цул тӀаьхьа дуй хьуна цуьнан бераш даӀват деш дӀадуьйладелла хьуна. وبعث أولاده, шен бераш даӀват дан бахийтина цо, маьӀ-маьӀний шахьарш чу, билад чу боху ду иза. يدعون للحركة, шайн тобанга нах кхойкхуш дуй хьуна. Шен бераш арадехна цо. استخلف ذكرويه أحمد بن قاسم الذي بطش بقوافل التجار والحجاج. استخلف, шен тӀаьхьа витина хилла хьуна цо и Зикравайхи бохуш верг, Ахьмад бин Къасим бохург иза витина хьуна цо, الذي بطش بقوافل, цул тӀаьхьа оцу къопилаш ю, то есть караванаш, царна тӀаккха тӀе а кхийдаш, торговцаш тӀе а кхийдаш, хьаьж дечарна тӀе а кхийдаш хӀумаш лелийна цара. وهزم في حمص, Хьумс бохуш йолчу меттехь Сирехь эшна хьуна уьш боху. وسيق ذكرويه إلى بغداد وتوفي سنة, Зикравайхи бохуш верг вара иза хьавалийна хьуна боху Багдаде, велла хьуна 294 года. 294-чу шарахь хуьлу иза, велла иза хиджри. التفت, тӀаккха التف боху, قرامطة في البحرين حول حسن بن بهران ويعرف بأبي سعيد الجنابي. ТӀаккха Аби СаӀид ал-Джанаби бохучун гондахь гулбелла хилла хьуна къарамитӀа бохуш йолу тоба Бахрайн бохуш йолчу паччахьалкхехь. Оцу Бахрайн бохуш йолчу паччахьалкхехь гулбелла хилла и шиӀиташ, къарамитӀа бохуш йолу тоба. ТӀаккха, الذي صار سنة 283 годехь хилла бу уьш. إلى البصرة агӀо бирзина хьуна уьш тӀаьххьара, Басра агӀо. فهزم, цу меттиг эша а бина уьш цигахь Басрехь. قام بالأمر بعده ابنه سليمان بن حسن بن بهرام ويعرف بأبي طاهر. И Аби ТӀахир къарамитӀа верг ву, иза опасный верг ву шуна, хӀинца цу тӀе кхаьчча ву. قام بالأمر, омар царна дуй хьуна, بعده ابنه, цуьнан кӀант волавеллера боху хӀинца, Сулайман бин Хьасан бин Бахрам бохуш. И Сулайман бохуш верг иза кхераме стаг хилла. Аби ТӀахир кличка хилла цуьнан, кунья. ТӀаккха الذي استولى على كثير من بلاد الجزيرة. Оцу арабский полуостров тӀехь дукха дуй хьуна мехкашкана тӀекхевдина хилла иза, дола деш боху ду-кх иза. استولى бохург ду коьртаваьлла. ТӀаккха коьртаваьллинчул тӀаьхьа بلاد الجزيرة العربية, шайн даӀват даржо ма дай тӀаккха цара шиитский, исмаилитский, тӀаккха батинитский, ТӀаккха къарамитий. ودام ملكه فيها 30 سنة, 30 шарахь цуьнан пачхьалкх лаьттина хьуна боху тӀаккха цигахь дина. ويعتبر مؤسس دولة القرامطة, и лоруш хьуна Абу ТӀахӀир ал-Къарамита олуш ву, и ву шуна иза. И ву шуна и боьха хӀума, и ву шуна уггар кхерамега царах хилла долу. И дера ву, ويعتبر مؤسس الدولة القرامطة حقيقي. Баккъала и давла къарамита бохуш ерг, и пачхьалкх кхуллуш верг вуй, хӀара уггаре церан дуй хьуна дальше кхоьллинарг ву, ويعتبر مؤسس الدولة, организатор всего этого, хӀу олу цунах, государства ду. Хьалха государство ца хилла церан, но организатор государства бохург ду. И первые плоды олу цунах, масалан, ахь бепиг далле хьалха дуй хьуна, кӀа вовшах а тоьхна, цунах дам даьккхина, иштта цунах дуьйна ахь бепиг хьо дан волу ца велча, и первый дӀадолуш долу хӀума ду иза. И первый дӀаволуш верг, и ву и пачхьалкх кхуллуш верг, цунах олу иза муассис. Давла. Давла олу цунах. Организатор государства аьлла. Цхьаволчунна цунах государство ца олу моьтту. И организатор государства ву иза. Первый дуьйна дӀахӀоттийша. Амма идеи, шайн идеи тӀекхайкхари кхиберш хилла хьалха дац. ТӀаккха хӀорш керста динне болушехьа, керста болушехьа батӀинийча, харцонна тӀехь болушехьа, Дала дуьне керстачун, бусалбачун цхьабоьссаделла. Кхин а хьаьжцӀана тӀе кхочуш уьш хьовсалаш. ТӀаккха ومنظم دستورها السياسي الاجتماعي. Оцу Абу ТӀахӀир Къарамитас иза мила ву элира вай? И лоруш ву-кх организатор государства. ТӀаккха ومنظم دستورها, и закон, порядок цига дӀахӀоттинарг и ву-кх хьуна баха. Политический а, социальный а ду. سياسي اجتماعي. بلغ من سطوته أن دفعت له حكومة بغداد إتاوة. ТӀаккха даже Багдадо шегара хӀума а кховдош, иштта хьоле даьлла иза, багдадский пачхьалкхо. ومن أعماله الرهيبة أنه, цуьнан белхашах, кхераме долуш долчу белхашах хӀун хилла? فتك هو ورجاله بالحجاج حين رجوعهم من مكة ونهبوهم وتركوهم في الفقر حتى هلكوا. ХьаьжцӀе цӀа богӀуш болу нах буй хьалха цхьана къенахьа, хьаьжцӀе цӀа богӀуш болу нах шайн даьхни а юьйцуш дӀабоьлхуш хилла хьаьжцӀа, юха богӀуш хилла шайн даьхнашца, шайн доьзалшца хьаж деш хилла цхьана хенахь. Атта ца хилла хӀинца тахана санна дуй хьуна хьаж дан. Делахь хӀинца халонаш йина, цу чу бахар, арабовлар халонаш йина. Делахь хьалха кхечу кепара разбойникаш хилла, тахана кхечу кепара разбойникаш бу. Мехаш хьалаайбина цара, инзаре чӀогӀа ду. Хьалха кхечу кепара разбойникаш хилла, иштта хӀара къарамита бохуш болу разбойникаш санна. ХӀинца кхечу кепара хуьлуш бу разбойникаш. Мехаш хьаладаьхна, мила-мила цига гӀур воцуш. فهتك هو ورجاله بالحجاج. Цо, оцу къарамита Абу ТӀахӀир Сулайман вара, яра цуьнан цӀе. Сулайман бин Хьусайн вара иза, бин Бахран. Абу ТӀахӀир къарамита вара кхаша. ТӀекхевдина хилла иза хьаьжцӀа богӀуш болчу нахана. ХьаьжцӀа бахана юха богӀуш болчу нахана тӀекхевдина хилла уьш. ТӀекхевдина цаьргара дерриге даьхни дӀа а даьхна, иштта, цхьа а хӀума доцуш биччахь, хи а доцуш, яа а йоцуш биччахь, эрна арахь, пустынехь, гӀамаршкахь биччахь хӀун хуьлу? ХӀаллакьхуьлу-кх, иштта белла и нах хӀаллакьхилла. ТӀаккха ملك الكوفة أيام المقتدرة. 295-320 год кхаччалца, 25 лет, 25 шарахь Куфа караерзина цаьршинна. Уьш дуй шун пачхьалкх хӀоттира цаьршинна. Караерзина тӀаьхьара цаьрга дӀа а ма йолу иза. Хьа а йоккхуш, дӀа а йоккхуш хуьлуш ма ю пачхьалкх, также дуй хьуна, давлатун давлах олу, пачхьалкхах пачхьалкх олу, АллахӀа Къуръан чохь ма аллара: «تلك الأيام نداولها بين الناس». تلك الأيام. И денош ду ша шуна юккъехь хуьйцуш боху АллахӀа. Пачхьалкхах пачхьалкх аьлла, и пачхьалкх хийцалуш йолу дела, тахана хьоьхь, кхана соьхь бохуш долу дела иза. ТӀаккха لمدة ستة أيام استحلى فيها. Чу а вахана, ялх дийнахь оцу Куфехь дуй хьуна, шен Куфа хьаналлина хилла оцу стага дуй хьуна, Абу ТӀахӀир Къарамита бохучу волчу боьхачу хӀумано. ТӀаккха цу меттиг ялх дийнахь бен ма Ӏа ца велла цигахь иза. Кхин денош ваха ца велла иза. Держать ма еза и кхин дальше. Цуьнах а пачхьалкх аьлла-кх всё равно историс. هاجم مكة عام. Маккан тӀелетта хилла хьуна иза. ХьаьжцӀана Маккан тӀелетта хилла иза. 319 год аьлла хьахийна ду, цхьаболчара 360 год ша хьахадо. Делахь а кху тӀехь вай 319 аьлла далийна ду. وفتك بالحجاج. ХьаьжцӀа бахана болу наха уьш бойуш аьлла хӀун ду, тӀаккха 60 000 дуй хьуна хьаьжцӀа бахана болу нах делкъа ламазний, я 11 даьллачул тӀаьхьа делкъа ламаз хан хилли, 11 даьллачул тӀаьхьа малхбуза ламаз кхаччалца 7000 дуй хьуна, зуда а, тага а дуй хьуна, оцу хьаьжцӀахь байа а байина, и юха дакъош Замзам бохуш колодец чу кхиссина аьлла истори чохь далош ду цунах лаьцна. وهدم زمزم, Замзам бохуш колодец юхира цо боху. ГӀув олу вай маттахь. وملأ المسجد بالقتلى, тӀаккха маьждиг хьалдуьзнера хьуна боху хьаьжцӀа дуй хьуна дуьзина. Не Каъба, хьаьжцӀа. Каъбан чу а тарло ма дац оццул адам. 60 тысяч, 60 эзар, 60 тысяч адам. ونزع الكسوة, хьаьжцӀа тӀера кӀади охьаяьккхина хилла церан. وقلع البيت العتيق, тӀаккха хьаьжцӀа дохадина цара. قلع бохург ду, бухадаьккхина бохург ду иза. واقتلع الحجر الأسود, иштта хьаьжцӀахь болуш болу Ӏаьржа тӀулг хьабаьккхина хилла цара иза. وسرق إلى الأحساء, Ахьсаъ бохуш йолчу меттиге дӀабаьхьна цара иза шаьш болччуьнга ду. وبقي الحجر هناك, маса шарахь хилла и Ӏаьржа тӀулг уьш болччохь, 20 سنة, 20 шарахь. 339 год кхаччалц. 300, тӀаккха кхузткъа, то есть 339 аьлла суна атта бехк бихиш. توفي سليمان فآلت الأمور لأخيه الحسن الأعسم. И Сулайман бохуш волу, и боьха хьаьжцӀа нах байина вола, тӀаккха хьаьжцӀа бахана болу нехан дерриге хӀума дӀа а даьхна, уьш мацалла хьагалла балийтина вола, и Сулайман бохуш волу боьха, и Абу ТӀахир бохуш ву иза. Абу ТӀахир ал-Къарамити. توفي سليمان فآلت الأمور لأخيه حسن الأعسم бохуш волчуьнга дехьадаьлла хӀинца белхаш дан. ТӀаккха, الذي قوي أمره واستولى على دمشق. Иза чӀагӀвеллачул тӀаьхьа Дамаскана тӀе а летта, и Дамаск хьаяьккхина цо хӀинца. 360 год хилла иза. 360 шарахь. ثم توجه إلى مصر, юха цул тӀаьхьа Миср бохуш йолчу шахьаре вахана иза. ودارت معارك له مع دولة الفاطمية. Шаьш къарамитӀа шиӀиташ болушехь, исмаилиташ. ТӀаккха йош фатимиташ хилла хӀинца. Египтехь берш фатимиташ бу. Уьш а бу шиӀиташ. لكن الأعسم ارتد وانهزم القرامطة وتراجعوا إلى الأحساء. ХӀун дина оцу Аъсамо? Юхаваьлла иза боху хӀинца. Эшна иза боху оцу тӀемангахь фатимиташца. ТӀаккха къарамиташ юхабевлла хьуна боху, юхабизна уьш Ахьсаъ бохуш йолчу шахьаре. خلع القرامطة الحسن, тӀаккха لدعوته لبني عباس. ДӀаваьккхина цара къарамиташа Хьасан бохуш верг, даӀват дархьама вахийтина вола Бани Ӏаббасан, то есть Ӏаббаситашна. وأسند الأمر إلى رجلين هما جعفر وإسحاق. ЖаӀфариг, Исхьакъиг диллина хьуна цара хӀинца болх боху, اللذان توسعا, цу шиммо алсам баржа бина и болх. ثم دار الخلاف بينهما. Царна юкъахь даржа а даьржина иза, وقاتلهم الأصفر الثعلبي الذي ملك البحرين والأحساء وأنهى شوكتهم ودولتهم. ХӀинца хӀун хилла? وقاتل الأصفر, Асфар бохучо царна дуьхьал ТаӀлаби бохуш волчо тӀом бина хилла. Цо тӀом бичахь хӀун дина? Хьаяьккхина-кх цунна. Цо хьаяьккхина-кх Бахрайн бохуш йолчу шахьаре, иштта дуй хьуна, Ахьса бохуш ерг. Иштта цуьнан وأنهى شوكتهم ودولتهم. Церан пачхьалкхаш дӀа а яьхна шайна дӀахӀоттийна. Иштта дуй хьуна тахана тиранаш, деспоташ лелош дерг ду хӀара. طبقات المجتمع القرمطي, тӀаккха церан уровеньш, хӀинца хуьлу-кх дуй хьуна пачхьалкхехь хӀун хуьлу. Пачхьалкхехь рабочий класс ю, любой пачхьалкхехь. И рабочий класс, и пачхьалкхе рабочий класс ларуш, тӀаккха эр ду-кх вай, охрана хуьлийла иза, тӀаккха эр ду-кх вай, охрана, я эскара, тӀаккха полици, оцарах рабочий класс ларуш берш бу уьш. ТӀаккха кхозлагӀа берш муьлш бу Ӏедалехь, уьш управленехь берш бу. Уьш управленехь берш бу, управлять деш и пачхьалкх. ТӀаккха кхузахь кхечу а класснаш ю йиъ кепара екъалуш дац. ТӀаккха إذ تشكلت في داخله أربع طبقات اجتماعية متميزة. Оцу юккъехь, оцу система юккъехь, телефон эцаш ю, бехк ма билла. ДӀайиъ ас, الطبقة الأولى, хьалхара йолу уровень хӀун ю? وتسميهم رسائل الإخوان الصفا. Цара хӀун олуш ду царах? ТӀаккха кехаташ вежаршка дахьийтина долу кехаташ сафа олуш ду. الإخوان الأبرار الرحماء олу цара боху. الإخوان الأبرار الرحماء олу, цӀе тиллина цара цунах. Ихван вежарий бу-кх уьш, Далла муьтӀахь болуш берш муха олу, абрар муьтӀахь берш бу уьш царна. Къинхетаме берш олу. Муьлш бу уьш, муьлш бу? وتشمل الذين تتراوح أعمارهم بين 15 و30 سنة. 15 шо тӀе дуьйна 30 шо кхаччалц берш, уьш إخوان الأبرار الرحماء аьлла цара царах. وهم ممن على استعداد لقبول الأفكار القرمطية عقيدة وتمثلا في نفوسهم. Уьш дер бу атта хӀума тӀелоцуш берш оцу къарамитас дуьйцуш дерг. Обычно кегий наха атта хӀума тӀелоцуш хуьлу цара. ХӀунда гена бац уьш кхетаман. ТӀаккха 15 шо кхаьчча дуьйна дахьа, 30 шо кхаччалц баха цара, цундела церан тиллина цара иза. ТӀаккха шолгӀа уровень хӀун ю церан, طبقة الثانية. ويعرفون, бовзуш бу иштта إخوان الأخيار الفضلاء. Вежарий бу олу цара царах, хаьржина болу, тоьлла болу вежарий бу олу. Массо шераш долуш бу уьш. ТӀаккха дера бу уьш чулоцуш шераш, 30 шо тӀера дуьйна дахьа, 40 шо кхаччалц, 40 кхаччалц, 30 до 40. ТӀаккха وهي مرتبة الرؤساء ذوي السياسات. Уьш дера бу коьрта хуьттуш берш, политика, также управлять еш болу нах хуьлуш бу обычно догӀун оцу хенахь. ويكلفون بمراعاة الإخوان олу бах царах. Кхин олуш ду хьуна царах مراعاة الإخوان, вежарий ларбар. وتعهدهم وإظهار العطف عليهم ومساعدتهم. ТӀаккха цаьрца царна хилла хӀума хилла, барт хилла, гучубовла цаьрца догӀун тӀекаре хилар, уьш царна гӀо дар цара аьлла, уьш гӀо дечарах хилла, цундела царах аьлла кхиза. إخوان الأخيار الفضلاء. КхозлагӀа уровень муьлхарг ю аьлча, эцера сектанташи, وتشمل أولئك الذين هم بين 40 و50 من عمره. От 40 до 50 лет, 40 шо кхаьчча дуьйна дахьа, 40, 50 шо кхаччалц тӀе. Уьш царах хӀун олуш ду цара? ممن يعرفون الناموس الإلهي. И нахе хӀун ду аьлча, от 40 до 50 лет, уьш муьлш бу? Уьш дера бу ناموس الإلهي. Законы Господа олу цара цунах бах, оьрсийн маттара. Делан законаш лелош берш бу-кх уьш бах. وفق المفهوم القرمطي, оцу Къурмутий бохуш болчу кхетамца, бохуш болчу кхетамца. ويتمتعون بحق الأمر والنهي ودعم الدعوة القرمطية ودفع خصومها. Уьш наслаждаться деш бу даржанца шайн оцу хьолца, оцу шен шерашца, хӀун ду, дика дерг де олуш бу уьш, нахе вониг ма де олуш бу уьш. ТӀаккха 40 лет даьллачул тӀаьхьа адам хьекъал чу дохуш ду, хан йолу дела боху дийца, просто по фитрату дац. ТӀаккха даӀват деш бу уьш, призывают они идеологии Къурмути. И Къурмута шииты, исмаилиты бу уьш. ТӀаккха уьш защищать еш бу уьш идеологи. وهؤلاء هم الذين ألفوا الرسائل العقائدية القرمطية وعمموها في الآفاق. Уьш дера бу, бах, оцу Ӏакъидаташ яьржина, оцу Къурмутий Ӏакъидат яьржинарг, тӀаккха дуьне тӀехь ду яржуш, иштта авторш бу уьш бах, также составители 40 до 50 лет. 50 лет. ТӀаккха дальше. ЙоьалгӀа уровень. يطلق على هذه الطبقة مريدون олу бах цара, муридаш олу бах царах, оцу къарамитийн муридаш бу олу. Муаллимунаш, муаллимаш бохург ду, хьоьхуш берш олу. ثم المقربون, герга берш а, оцу Къурмути вуй, цуьнан герга берш а. إلى الله, ну цара хӀун олу, Далла герга бу бохург ду, церан герга. وتشمل, дам дац, и Къурмутин герга берш бу церан, Далла герга берш. ТӀаккха وتشمل من تجاوزت أعمارهم 50 سنة. ТӀаккха уьш кхин муьлш бу, четвёртый уровень ила кхой хӀинца бехк ма биллаш, четвёртый уровень дера бу, 50 шо кхаьчча лекха берш бу уьш, 50 с чем-то берш бу уьш. Царах аьлла ду бах مريدون، معلمون، مقربون. Шиитский, исмаилитский идеология ю иза. ТӀаккха кхо кхуза бах хӀинца. وهي أعلى مراتب القرمطية. Уггар лекхара дарж ду хьуна боху оцеран юкъахь. من يبلغها يكون في نظره هذه الفرقة من الناموس والطبيعة. И оцу дарже кхаьччига, то есть и законаш дац, илахӀи аьлла ду, законаш дарий вай, то есть Господний законы аьлла дац. Оцу дарже кхаьчча сов ма бевлли уьш, тӀаккха естественно берш а бу уьш. ويصبح من أهل الكشف اللدني. ТӀаккха цаьргахь ду хьуна боху цаьрга, батӀиниташ гуш ду шуна цаьрга хӀун боху церан, хӀун понятие ю, исмаилиты, батӀиниты. ХӀинца хӀара къарамита кхара хӀун боху, цаьргахь къайлаха долуш долу Ӏилма ду, хьанна-хьанна хаийш йолуш дац бохуша, лжецаш бу уьш, каззабаш бу уьш дац, харц луш Далла, Далла элчан тӀехь, динан тӀехь. ТӀаккха من لدني Ӏилма ду цаьргахь бохуша, къайлаха долуш долу Ӏилма ду бохуш хӀумаш хилла цаьрга дуьйцуш дац, من لدني долуш долу Ӏилма дац. ТӀаккха самозванец бу уьш. ТӀаккха кхо кхузахь боху хӀинца. وهي أعلى المراتب، من يبلغ يكون في نظره هذه فرقة من الناموس، ويصبح من أهل الكشف اللدني، إذ يستطيع رؤية الأحوال القيامة. Оцу стеган ду хьуна, оцу дарже кхаьччуьнга, больше 50 бах цара. Оцу дарже кхаьччуьнга хӀинца къематде долуш долу хьолаш го-кх цуьнан бах, представьте. То есть оцу къематде чу хьоьжуш ву-кх иза ду хьуна, оцу жуьжар чу хьоьжуш ву-кх иза. Оцу жоьжахатин ахӀлано волу дела хьоьжуш хир ву иза. من البعث والنشور. ХӀун боху цара хьовсийша? БаӀса, къематде гӀовттарх хьокъехь лаьцна, АллахӀа уьш бала бигна хилар, маьхьшар майдани, хьесап хилар, мизан-терза хилар, и шадерг цуьнан гуш ду боху церан, من لدن, Ӏилма долуш волчу стагана дуьхьа. Къарамита церан кхетамаша, церан идеологи, Ӏакъидата, حينما قام القرامطة بحركة أظهروا بعض الأفكار والآراء التي يزعمون أنهم يقاتلون من أجلها. Цара шаьш и идеологи бахьана долуш тӀом беш ду шаьш бохуш лелаш ма бай уьш. قام القرامطة بحركة. И идеологи гуча яьккхина, и движение гуча яьккхина лелаш бу уьш, дуьхьал тӀом беш нахана, бусалба нах бай уьш, иштта шайца даже фатимидаш, шииташ байина цара. فقد نادوا, делахь проиграть дина цара. فقد نادوا بأنهم يقاتلون من أجل آل بيت. Али байт бахьана долуш тӀом беш ду шаьш бохуш, пайхамарийн доьзал бахьана долуш тӀом бо шаьш бохуш, харц дуьйцуш нах бу уьш. وإن لم يكن آل بيت قد سلموا من سيوفهم. Пайхамарийн, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнан нах Ӏаббаситаш дуьхьал ма хилла уьш. Ткъа уьш ма ца хилла цара маьрша. Пайхамарийн цӀийнан нах ма бу уьш. ТӀаккха уьш маьрша ца бисина пайхамарийн цӀийнан нах царах. ثم أسسوا دولة شيوعية. Коммунистический пачхьалкх кхоьллина цара цул тӀаьхьа. Коммунизм хӀинццехь хилла ю моьтту цхьаболчарна. ХӀа, коммунизм, илхьад, безбожие, и шайга коммунизм. تقوم على شيوع الثروات. شيوع الثروات бохург ду. وعدم الاحترام الملكية الشخصية. ХӀун дина цара? Дика ду, сан ваша, дика ду. ХӀун дина цара хӀинца? Де боху, تقوم على شيوع الثروات. ХӀара ша йолу полезный ископаемаш, также частная собственносташ, нехан долахь долуш долу рицкъаш, керта ков, квартира, ша дерг дуй хьуна. И хӀун ду боху цара? И лоруш дац боху цара. Социальный, общий, государственный ю иза, къоман ю боху цара, как полезный ископаемый, также дуй хьуна частная собственность къоман ю боху цара, массеран ю боху цара, пачхьалкхан ю боху цара. Шайн луъург хьаэца йиш йолуш. Кхетий вай? Шайн луъург дӀаяхьа йиш йолуш. Оцу тӀедоьгӀна дина оцу коммунисташа шаьш деш дерг. على شيوع الثروات. ТӀаккха и сараваташ бохург ду, полезный ископаемаш, общий ю. وعدم الاحترام ملكية الشخصية. Личная собственность цхьанне уважать еш бац уьш боху. ТӀаккха кхин хӀун ду? Кхин хӀун идеология церан? يجعلون الناس شركاء في النساء بحجة استئصال أسباب المباغضة. يجعلون, хӀун деш ду цара хӀинца боху? Дера деш ду цара нах берриге компаньонаш бу хьуна боху, цхьа компани муха хуьлу, собственникаш муха хуьлу цхьана компани? Шиъ, кхоъ, виъ, шорта хуьлийла уьш. И берриге и нах оцу пачхьалкхехь берш, общий компаньонаш бу хьуна боху, стенгахь? في النساء, зударий общий бу церан боху. Хьовсийша хӀун идеология шииташи, исмаилиташи, оцу къарамиташи. Оцу къарамиташи хӀун идеология? Зударий общий бу боху церан. بحجة الاستئصال. Искоренять деш ду шаьш боху цара, бух царна дӀабоккхуш бу шаьш боху, хӀун дӀадоккхуш бу уьш? أسباب المباغضة. ГӀовшах цабезам хилар ду, и дӀадоккхуш ду шаьш боху. Чтобы привыкли, ревность дӀайоккхуш бу полностью адми. Ревность бохург ду, хьан собственность а хир яц, хьан хьайн собственность зуда а яц, иштта ду, я собственность яц хьан. Общий ю-кх иза оцу массеран къарамиташи, оцу шииташи. ТӀаккха общественный ду хьуна транспорт муха хуьлу? Иштта общественный ю боху церан ду. Даьхни хьалха элира вай. Полезный ископаемаш хьалха элира вай. ХӀинца зударий а ду. فلا يجوز لأحد, боху оцу Делан мостагӀаша, أن يحجب امرأته عن إخوانه. Цхьанний мегар дац хьуна боху шен зуда сацор шен вежаршах. والعياذ بالله, хьовсийша оцу шайтӀанашка ду. ГӀовшах вежарий бу и шайтӀанаш дуй, уьш гӀовшах вежарий ду и шайтӀанаш, и шииташа, исмаилиташа, къарамитас. وأشاعوا أن ذلك يعمل زيادة الألفة والمحبة. ХӀун ду боху цара иза? ГӀовшах дукха безар чӀогӀа чӀагӀло церан и боху. АӀузу биллахӀ, ма боьха извращенцаш бу уьш, ма боьха хӀумаш ю уьш. И чу ягӀаьча бу Кавказе хӀинца тахана. وهذا ما كان عليه مزدكيون الفارسيون من قبل. Маздок. Цхьа хӀума напоминать ца до вайн? وهذا ما كان عليه مزدكيون. Маздакиюнаш Иранера, Персера. فارسيون, Перси, من قبل, хьалха хилла ду хьуна церан боху. وهذا ما كان عليه. Цу тӀехь хилла ю-кх идеологи маздакиташ буй церан. Оцу маздакиташан идеологи хилла ю-кх, и ша ерг вай перечислить ерг общественный ю бохуш. Персидская коммунистическая идеология ю-кх иза. Оцу шиитчийн кхараматан. إلغاء أحكام الإسلامية الأساسية. Основной долуш долу хьукмаш дуй, уьш хӀаллакдина дӀадохуш ду цара. ШариӀатан, ислам динан основной хьукмаш. Марха كالصوم والصلاة وسائر الفرائض الأخرى. Марха, ламаза, кхидолу ферзаш а дуй хьуна дӀадохуш ду цара. استخدام العنف ذريعة لتحقيق الأهداف. Жестокость, и хӀун ду, Ӏунф бохург хӀун ду, насилие, жестокость бохург. Ницкъ буй, нуьцкъала хӀума дара иза, дер ду шен Ӏалашо чекхъяккхар ду боху цара. Дац. Массана меттехь чекх ца йолу, юха кхеташ хуьлу, юха дуьхьал бовлу, юха хӀаллак йо, алхьамдулиллахӀ. يعتقدون بإبطال القول بالمعاد والعقاب. Цара хӀун боху? Дог теш бу и шииташа, исмаӀилиташа, къарамиташа, харц ду боху церан дош, АллахӀа адам гӀаттийр ду аьлла. ТаӀзар ду аьлла дац боху церан таӀзар, Делан мостагӀаш. وأن الجنة هي النعيم في الدنيا. Ялсамани ю боху, дуьнен чохь ю боху ялсамани. Оцу батӀиниташа, оцу къарамиташа, оцу исмаӀилиташа. والعذاب هو الاشتغال أصحاب الشرائع بالصلاة. Ӏазап хӀун ду боху, хьовсийша цара, والعياذ بالله. Оцу Делан мостагӀаша. Ӏазап ду боху, адам занятый хилар, адам къахьоьгуш хилар, хьаьнца? ШариӀатца къахьоьгуш хилар. Ламаз, марха, хьаьжжа, джихӀад, иза Ӏазап ду боху цара. Гуш дуй шуна? Дехьа-сехьа ла ма до боху, и ма ду, ларло боху, и ду иза. Тахана дукха бу-кх галстукаш оьхкина, костюмаш юххий, разный дуй хьуна, пешаш юхкий, чалмаш юхкий, адамийн доверие бахана, адамийн дин дохо дахийташ нах бу-кх шорта дуй хьуна. Адамийн дин дохо дан, адамийн кхетам боба, адамийн майралла, къонахалла, сий а дуй хьуна дӀадаккхийташ. ينشرون معتقداتهم وأفكارهم بين العمال والفلاحين والبدو والجفاة وضعفاء النفوس وبين الذين يميلون إلى عاجل الذات. ХӀун деш бу уьш боху? Шайн идеологи яржош бу уьш боху белхалошна юккъехьа, колхозникашна юккъехьа, ахархошна юккъехьа, хьуьлла эрна ара Ӏаш бадави олу царах, бедуинаш. Царна юккъехьа, гӀийла болчу нахана юккъехьа дуй хьуна, وبين الذين يميلون, дуьне тоьрзуш болу нах бац, дуьнега боьрзуш болу нах буй, уьш атта Ӏеха бо-кх царна. Царна деза-дезарг деш, царна деза-дезарг дуьйцуш. ТӀаккха Делах воккху цара тӀаьххьара. Делах ваьхча, ялсаманех волу, къинхетамах волу, Делах волу, динах волу иза. Ялсаманех волу иза. وأصبح القرامطة بذلك مجتمع الملاحدة. Цундела къарамита бохуш йолу тоба безбожное общество лоруш ю иза боху. والسفاكين, цӀий Ӏенаш болу, يستحلون النفوس والأموال والأعراض. ХӀун до цара боху? ЦӀий Ӏенадан магадо цара боху. Нехан даьхни магадо цара боху. Нехан сий магадо цара боху. يقولون بالعصمة. Ӏисмат ю боху иза. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла Ӏисмат, Дала къинойх ларвина ву-кх даккхий кегий къинош. وإنه لا بد في كل زمان من إمام معصوم يؤوله الظاهر ويساوي النبي في العصمة. ТӀаккха Делан элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьатерра вогӀуш дуй хьуна, маъсум хила веза боху хӀора заман чохь, хӀора меттехь а. ТӀаккха ша хӀинца маъсум вахийташ ву иза. ومن تأويلاتهم ويساوي النبي في العصمة. Пайхамарца вогӀуш маъсум верг веш ву царна. Оцу шиӀиташа деш дерг ду-кх иза шайолу тобанашна. Оцу шиӀиташкара хьаэцна-кх цхьаболчара дуй хьуна, бусалба бу бохучара. Дукха дуй хьуна боьхаллаш иштта. ومن تأويلاتهم, церан харцонах хуьлу харц толкованиша. Марха бохург церан хӀун ду хаьий шуна боху? إمساك عن كشف السر. КъайлагӀа дерг гучу ца даккхар. Хьовсийша, шайн къайлагӀа дерг церан муха даржадо. Марха ду боху иза. БаӀс, Дала гӀоттур. БаӀс. اهتداء إلى مذهبهم. Ай ихтидаъ, дӀадалар. Быть покорным муха, совгӀат далар сан ихтидаъ. Оцу мазхӀабан тӀаьхьавалар. И лаха а лехна, цуьнан тӀаьхьавалар. Цуьнан тӀекхиар церан мазхӀабан. والعياذ بالله. النبي, пайхамар бохург хӀун ду царна гергахь? عبارة عن شخص فاضت عليه من الإله الأول قوة القدسية الصافية. والعياذ بالله. Пайхамар бохург царна гергахь выражение ю иза боху. ТӀаккха цхьана саге еана выражение ю иза боху, Делигара хьалхара волуш волчу Делига, церан шолгӀа Дела а ву шуна, гуш дуй шуна церан многобожие. قوة قدسية صافية. Первый Делигара, хӀинца кхуьнга деанарг хӀун ю? قوة قدسية, священный ницкъ бу боху беанарг. ЦӀена болуш болу ницкъ. Къуръан бохург хӀун ду царна гергахь? هو تعبير محمد. Дела Мухьаммадан выражение ю боху церан иза. عن المعارف, шена девзаш долу хӀуманаш дуьйцуш ву иза боху. التي فاضت عليه ومركب من جهته. ТӀаккха цуьнгара деана ду боху иза, Цуьнгара, цуьнан познание ю, цуьнга хилла йолу Ӏилманга хиларна, цунна довзийтина дерг ду иза баха. Иштта цо составить дина ду иза боху и Къуръан. То есть цо сочинить дина, составить дина деш ду цара. وسمي كلام الله مجازا. Хьовсийша, тахана сектанташ олу-кх иштта, кхиболу сектанташа, Къуръан каламуллахӀ ду, маджазан ду цига лууш дерг баха. Къарамитас боху иза, къарамитас, маджазан. Образно боху ду иза боху, АллахӀи къамел ду Къуръан образно олург вуй, оцу къарамита мазхӀаб царна вохуш ву шуна. Гуш дуй шуна? يفرضون الضرائب على أتباعهم. Шайн тӀаьхьахӀиттина болчу нахана налог тӀейиллина цара. إلى حد يكاد يستغرق الدخل الفردي لكل منهم. Оцу шена тӀедеана долу ахча дуй, оцун чохь дуьйгӀна, хуьлу хи бухор муха хуьлу, оцу кепара налог дукха йоккха йолуш, إلى حد يكاد يستغرق, хи буха вахар муха хуьлу, оцу налоги чу вахар дуьйгӀна. Иштта цундела тахана Европехьа коммунисташа хӀун дина хилла? Налог дукха йоккха йина цара адамана, бусалба динехь яц иштта яккхий налогаш. ТӀаккха йоккха йина и налог, адамаша самоубийством дуьйгӀна Европехь, хьовсийша, еха меттигаш, ехаш меттигаш ю-кх уьш. Цигахь самоубийством кончает налоги, хьоьллиг кредиты, тӀаккха штрафы дуьйгӀна, уьш мича ваха веза ца хууш, хьерабевлла и нах самоубийством чекхдоккху цара. Цхьа мост ду боху Португали агӀор дуьйгӀна. Уггаре дуьйгӀна нах дукха чукхийсалуш мост ду боху, самоубийством кончает. Португалера моьтту суна, со гал ца ваьлла. Цхьаболчара хӀора дийнахь самоубийство яхаьча хуьлу бах, хӀора дийнахь, хӀокху ца хуьлу бах церан. Ну, 300 с чем-то де ду-кх, де. И самоубийство шен-шен адамаш совцадеш ду. Гуш дуй шуна? Бехаш бу нах тхуна. Ахча ду, ну, адам хӀаллакдеш бу-кх шаьш ду. ТӀаккха дараибаш илла-кх вай. يقولون بوجود الإلهين. Кхин хӀун бохуш ду цара? Шиъ Дела ву боху цара. Хьалхалера Дела, тӀаьхьа волу Дела. إلهين قديمين أحدهما علة لوجود الثاني. Хьалха Дела хилла, тӀаккха цул тӀаьхьа шолгӀа Дела хилла. ТӀаккха христианашна гена ма бац уьш. Царна хуже бу просто. وأن السابق, сабикъ, хьалха дӀавахана волу Дела вуй боху, خلق العالم, цо Ӏалам кхоьллина, بواسطة التالي, шолгӀа Делан кхуллани. لا بنفسه, ша кхоьллина вац цо боху, ша кхоьллина дац цо. الأول تام والثاني ناقص. Хьалхалера кхочуш волу Дела ву боху, шолгӀа волу Дела оьшуш Дела ву боху. والأول لا يوصف بوجود ولا عدم. Хьалхалерниг, хьовсийша, опять сектантский убежденеш муха ю. والأول لا يوصف بوجود, ву аьлла хьахуш дац иза боху. ولا عدم, вац аьлла ца хьахдо. Мел тера ю хьабашистский идеология. فلا هو موصوف ولا غير موصوف. Куц хӀоттадан йиш йолуш вац иза боху цара. فلا هو موصوف, куц хӀоттадан йиш вац, куц хӀоттуш дац цуьнан боху. ولا غير موصوف. СубхьаналлахӀ. Куц ца хӀоттуш вац иза боху. يدخلون على الناس من جهة ظلم الأمة لعلي بن أبي طالب وقتلهم الحسين. Иштта чу боху, уьш боху шайн идеологи царна цхьа гарабелла, чу гӀаттабелла чу бохуш муха хуьлу. Ӏали Аби ТӀалиб вуй, رضي الله عنه, من جهة ظلم الأمة. Уммато зулам дина боху Ӏелан, رضي الله عنه. ХӀорш бу-кх хӀинца. Уммат кӀелхьардаьккхина арабевлла бу-кх хӀара Делан мостагӀий. Ӏелан зулам динарг уммат ду боху, йош дуй хьуна. Овлияаш хилла кхара кхара, хӀорш шайтӀан овлияаш ма бу. يقولون بالرجعة وأن عليا يعلم الغيب. ЮхавогӀур волуш ву боху цара Ӏела. ТӀаккха Ӏелан къайлагӀа дерг хаьа боху цара. Мел тера бу буй, тахана кхиболу сектанташха. فإذا تمكنوا من شخص اطلعوه على حقيقتهم في إسقاط التكاليف الشرعية وهدم الدين. СубхьаналлахӀ. فإذا تمكنوا من شخص, цхьа сагана тӀекхечи-кх уьш, хьовса уьш боху оцу сагига. Цуьнан действительно, цуьнан сущность дуьйгӀна. في إسقاط التكاليف. ХӀун до, хьовса, хьовса, хьуна тӀехь дац хьуна Дала тӀедехкина парзаш бохуш, тӀера парзаш доху цара шариатский. Дин дохадо цара иштта нехан. Иштта кхин кхетам бу церан. يعتقدون بأن الأئمة والأديان والأخلاق ليست إلا ضلالا. Церан хӀун кхетам бу? Имамаш боху, Ӏеламнах имамаш. Имамаш муьлш бу? Имамаш, баккъал имамаш. Ӏеламнах бу, Ӏилманца Ӏамал еш берш. Ӏилманца Ӏамал еш берш. Бац дуй хьуна, Ӏилманца дуй хьуна, тешнабехк беш берш. ТӀаккха والأديان, динаш а, Ӏеламнах а, уьш муьлш бу боху, гӀиллакх а, заблуждение ю боху цара, ليست إلا ضلالة. Заблуждение ю боху цара, къарамитас. Тахана хӀун боху кхечара? Изза боху цара сектанташ тахана. Уьш хуьлийла разный дон, коммунистический, демократический сектанташ разный дон, религиозный динах бу бохуш еш. ويدعون إلى مذهب اليهود والصابئة والنصارى والمجوسية والفلاسفة وأصحاب المجون والملاحدة. والدهريين ويدخلون على كل شخص من الباب الذي يناسبه. Хьовсийша цара хӀун деш ду. Цара даӀват до шайн мазхӀабе нах кхойкхуш бу уьш боху. То есть шайн мазхӀабе. ТӀаьххьара إلى مذهبهم يدعون إلى مذهب, муьлш бу кхойкхуш? Жуьгтий кхойкху цара, сабииташа, христианша кхойкху цара, огнепоклонникаш, философша, أصحاب المجون, тӀаккха уьш цхьаъ хир бу кхин суна точно ца хаьа, والملاحدة, безбожникаша, иштта дахриюнаш бохуш болу наха, ويدخلون على كل شخص من باب. ХӀора стагана шайн подход йой, цуьнан дезарг дуьйций, шега хьалха ваккха цара. Адамаш цуьнан дезарг дуьйций, шега хьалха ваккха цара оцу кепара. ХӀинца къарамиташа церан основной идеологи, основной идея шу ю церан. Фальсафат ю-кх церан, философия ю-кх церан полностью. مادية تسربت إليها تعاليم الملاحدة والتآمريين من أئمة الفرس. Персидский иш церан имамаш буй, церан персидский главный берш буй, церах болуш болу церан идеологи хьаэцна, церан дин чу еана кхунна ша философи, тӀаккха иза также церан безбожие чу еана, иштта дуй хьуна хӀума ду кхунна церан. تعاليم الملاحدة, церан наукаш ю оцу безбожники, уьш чу еана кхунна церан течение чу. والمتآمرين من أئمة الفرس. Иштта кознаш строить йина хилла болу цхьана хенахь дуй хьуна, оцу персидский имамши, имамаш боху, оцу учёныши персидский, церан иза чу еана кхунна церан идеологи чу. Иштта хӀинца кхин хӀун ду? تأثروا بمبادئ الخوارج الكلامية والسياسية ومذاهب الدهرية. Кхин а влияние хилла кхунна церан боху хариджиташи, каламия бохуш болу хьал хьагӀира. Также политик смешанный болуш бала, также мазахибу дахрия, дахрийча бохуш болу нехан идеологи чу еана церан. Также يتعلقون بمذاهب الملحدين من مثل مزدك وزرادشت бохуш ву иза. Оцу шина саги безбожникаш бу уьш шаьш, церан идеологи чу еана церан баха. يتعلقون بمذاهب الملحدين, безбожникаши идеологи оцу шина саги, Маздак бохуш волу важи, чу еана церан шина. أساس также кхидерг хӀинца идеологи церан, أن معتقدهم ترك العبادات والمحظورات. Церан идеологи хӀун ю боху, Ӏибадаташ Ӏаддитара, дика доцуш долу хӀума, والمحظورات, дика доцуш долу шайн понятияш Ӏаддитара. وإقامة مجتمع يقوم على الإباحية والشيوع في النساء والمال. Церан кхин идеология, дӀахӀоттийра шайн общество, магадеш ша дерг Дала хьарам дина долу хӀума. Собственность еш, общественная собственность еш, массеран собственность еш, нехан зударий, нехан дегӀаний. Кхин хӀун ду? فكرتهم الجوهرية هي حشد جمهور كبير من أنصاره ودفعهم إلى العمل لغاية يجهلونها. Церан идея ю хьуна, джавхари, самая главная идея хӀун ю церан джавхари? Идея ю, адаман дуй حشد جمهور كبير, дуккха нахах шайна помощникаш бар ду. Иштта ودفعهم إلى العمل, цара царна цхьанний болх байта, церан идеологи, церан пачхьалкхана кхайкха. لغاية, хӀунда, уьш нах шаьш джахӀилш хилчахьа, цара царна призыван ответить до-кх. Цара церан призыван тӀаьхьара ответить до-кх. Да, и хила хуьлу-кх. Къарамиташа интишар, мичахь баьржина бу уьш и къарамиташ? Мичахь хилла бу уьш, мичахь баьржина бу уьш? ومواقع النفوذ, мичахь болх беш бу уьш? دامت هي هذه الحركة قرابة قرن من الزمن. Цхьана шарахь ду править, дика править деш бехна уьш. Цхьана шарахь бохург ду вай, дахр бохург, или къарн бохург, 40 лет ду иза, 100 лет олу цхьаболчара. Дика ду. وقد بدأت من جنوب فارس. Югера Персера дӀабуьлбелла уьш, وانتقلت إلى سواد الكوفة والبصرة. Куфи, Басри кхаьчна уьш. وامتدت إلى الأحساء والبحرين واليمن. Ахьса, Бахрайна, Йемене кхаьчна уьш. ТӀаккха وسيطرت على رقعة واسعة من جنوب الجزيرة العربية والصحراء. Иштта дикка меттиг хьалаьцна кхунна цара боху южная часть Арабского полуострова. Иштта центра пустыни. وعمان, Хурасана, Хурасан, да, Хурасана кхаьчна уьш. وقد دخلوا مكة. Макки чу кхаьчна ма хилла уьш. Вай ма ала шуна, Макки чу кхаьчна. Цигахь бусалба нах хьаьжцӀа бан бу, байа бу уьш. واحتلوا دمشق. Дамаски чу кхаьчна шуна уьш. Дамаскехь шайн гӀуллакх дина цара. ووصلوا إلى حمص وسلمية. Хьумс бохучу меттиге кхаьчна уьш именно оцу Сирия. Иштта Силмия бохучу. وقد مضت جيوشهم إلى مصر. Египте кхаьчна хилла уьш. وعسكرت في عين الشمس قرب القاهرة. Ӏайну Шамс бохучу меттиг ю шуна Каирехь. Университет ю шуна цигахь Каирехь. Каирехь хиллачо хаьа шуна. Цигахь дислокация войска йина цара шайн Каирехь. Иштта хьал хилла шуна. И Каир цу хенахь йоккха ца хилла хӀинца санна. Но Ӏайну Шамс бохуш оцу меттехь дислоцироваться дина хилла уьш цхьана хенахь. ثم انحسر سلطانهم وزالت دولتهم. Цул тӀаьхьа царна го а бина, церан пачхьалкх дӀа а яьккхина хьуна боху. وسقط آخر معاقلهم في أحساء البحرين. ТӀаьххьара Ахьсаи Бахьрайни арабаьхна уьш. وهذا ومما يلاحظ الآن, хӀинца вай тидам бичахьа, яздина долуш долчу хӀуманаш, مشبوهة تحاولت أن تقدم الحركة القرامطة وغيرها من حركات الردة على أنها حركات إصلاحية. Ткъа цхьаберш хӀун дан гӀерташ бу, юхадаккха гӀерташ бу, царах лаьцна дуьйцург дуй иза. Якобы нехан хьал тодан арабаьлла тоба яра и бохуш. أن حركات الإصلاحية уьш. Нехан хьал тодеш бара уьш, бац шуна. Наоборот, Делах бевлла нах бу шуна уьш. وأن قادتها رجال أحرار ينشدون العدالة والحرية. Церан хьалхабар болу нах хӀун дуьйцуш хилла? Церан идеологи, оцу къамел деш волу сагиг хьовса деза шу, цуьнан историг хьовса деза шу. И саг хьалхаваьккхина валахь, я хьалхаваьлла валахь, шаьш тӀаьхьахӀуьттуш далахь а, хьовса деза шу цуьнан истори хӀун ю. Предатель ву иза. ТӀаккха я дуй хьуна дезертир ву иза. Я дуй хьуна мила ву иза хьовса деза шу, цуьнан идеологи хӀун ю аьлла. Цо ма боху, нах кхин кхойкхуш а боху цо. Свободиг, أحرار ينشدون العدالة والحرية. وأن قادتها رجال أحرار. Шаьш руководительш ду свободный, шаьш свободиг кхойкхуш ду, ينشدون العدالة, нийсониг кхойкхуш ду шаьш шу, свободиг кхойкху шаьш шу бохуш а, и дуьйцуш нах тӀаьхьа ма гӀиттина цара. Цундела мел чӀогӀа мохь хьоькхуш саг хиларх, мел чӀогӀа хаза къамелаш деш хиларх, мел чӀогӀа совгӀаташ луш хиларх а, хьо тӀаьхьа хӀоттале хьалха дуй хьуна, семь раз отмерь, один раз отрежь ма олу. Иштта дуй хьуна. Ахьа тӀаьхьа гӀуттуш верг, сурату Али Ӏимран ду шуна, 149-й аят. Хьовсийша цуьнан маьӀна. Хьовсийша цуьнан маьӀна, 149-й аят. Керста стагана муьтӀахь хила мегар дуй, тӀаьхьа хӀотта мегар дуй аьлла. ويتضح مما سبق, дӀадахана долчух кхеташ дерг хӀун ду? ХӀара движение ю хӀара, Къарамита бохуш волу Абу ТӀахӀир Къарамита керста стаг ду. كان هدفها محاربة الإسلام بكل الوسائل. Массо а некъашкахула дин дохадан гӀерташ хилла и саг. وذلك بارتكاب الكبائر, дерриге хьарам долуш долу къинош хьанал деш хилла цара. وهتك الأعراض وسفك الدماء وسطو الأموال وتحليل المحرمات بين أتباعهم. И шен тӀаьхьахӀиттина болчу наха царна дерриге шен гонахь дерг хьанал деш дӀабоьлхуш хилла уьш доцца дийцича. Нехан цӀий, нехан сий, нехан дуьйна дехний, нехан зударий. Кхин хӀун оьшу? Дин-м цара хьанал дина даьккхина уьш. حتى يجمع عليهم أصحاب الشهوات والمراهقين وأسافل الناس, лахара болуш болу нах, лахара кхетам болуш болу нах, лахара хьекъал долуш болу нах, лахара кхетам болуш болу нах, أسافل الناس, лахара сийсаз болуш болу нах. Уьш тӀаьхьахӀуьттуш хилла царна. Ӏехабала атта болу дела. 15 шо кхаьчча, 30 шо кхаччалц элира кхо. وتعتبر عقائد القرامطة نفس العقائد الإسماعيلية. ИсмаӀилийчийн йолуш йолу идеологи ю церан. Сафавидский шах вуьйцуш хезий шуна, цара ву шуна. مع خلاف في بعض النواحي التطبيقية التي لم يستطع الإسماعيلية تطبيقها. ХӀинца церан идеологи, оцу къарамитийн идеологи, иза идеологи исмаӀилийчийн. مع خلاف في بعض النواحي, цхьайолчуьнгахьа разногласие ю практике боху. التي لم يستطع, исмаӀилийчийн ницкъ ца кхаьчча практике и дан. خوفا من ثورة الناس. Наха революци яьккхина дуьхьал бовлун кхоьруш хилла уьш. Цундела يخرجون من الإسلام عقائدهم التالية. Церан идеологиш яра вай йийцина хӀинца. Цара уьш динах арабовлуш бу-кх шуна, перечислить до вай. اعتقادهم باحتجاب الله في صورة البشر. СубхьаналлахӀ. Церан кхетам хӀун бу? احتجاب الله. АллахӀ ву-кх, субхьанаху ва таӀала, боху цара, адамийн суьртахь. Адамийн суьртахь. Адамийн суьртахь ма вац АллахӀ. АллахӀан шен сурт ду, Делан Элчан хьадисангахь ма-аллара. Адамийн шен сурт ду. АллахӀан возалле, сийлалле хьаьжжина шен сурт ду. ТӀаккха адамийн шен сурт ма ду. Цхьа а тера хӀума ма дац кхуза. Кхуллуш верг а, кхоьллинарг а цхьатера хуьлийла ма дац. ШолгӀа дерг хӀун ду церан? قولهم بوجود الإلهين. Ши Дела ву элира церан. Ши Дела ву элира церан. Кхуллуш верг а, шолгӀа кхоьллинарг вуй, тоже второйнарг. Иза а ву элира церан. Хьалха Дела ву, кхоьллина первый создатель, второй создатель ву боху церан. КхозлагӀа дерг хӀун ду боху? تطبيقهم مبدأ الإشاعة الأموال والنساء. Общий ду боху церан дерриге дехний а, берриге зударий общий бу боху церан. Бусалба динах ца болу тӀаккха кхо пункт царна, диъалгӀаниг дуьйцур ду вай. عدم الالتزام بتعاليم الإسلام في قليل أو كثير. Цхьа а дин богӀамаш а богӀам ларбеш бац уьш. ТӀаккха пхеалгӀа дерг. فساد عقيدتهم في الوحي والنبوة والرسالة. ТӀаккха церан Ӏакъидат, церан дог тешар телхина хилар, откровение хьокъехь лаьцна, пайхамаралла хьокъехь лаьцна, Къуръан хьокъехь лаьцна, динах бевлла уьш юха. Ялдиг, انتهاكهم حرمات الإسلام, Дала хьарам динарг хьанал доккху церан. بالاعتداء على الحجيج, хьаьж цӀа бахана болчу нахана тӀекхийдаш бу уьш, цӀена нах, цӀанбала боьлхуш болчу, цӀена нах, хьаьж цӀа бахана цӀа богӀуш болчу нахана тӀекхийдаш бу уьш. واقتحام الكعبة, КаӀбан тӀекхаьдда, КаӀба йохийна церан, Хьаджарул Асвад, чёрный камень цу чу бохийна церан. ونزعوا الحجر الأسود ونقلوا إلى مكان آخر, шаьш болчуьнга дӀабаьхьна церан Ахьса бохучуьнга. ВорхӀалдиг, إنكارهم للقيامة والجنة والنار. Къематде а дац, ялсамани а яц, жоьжахати а яц боху церан. Делах бевлла нах бац уьш тӀаккха. Делах бевлла нах бу, шайн хаттарш далахь хаттарш де. بارك الله فيكم. Вай-м шек дац уьш Делах бу аьлла, Делах бевлла нах бу аьлла. Амма цхьаберш шек балахь а, цара хӀинца ойла йи-кх. Шайн динан ойла йи-кх. ЛадугӀуш ву. Цундела хаттарш далле хьалха ала лаьара суна, Ӏарбоша бу олий, туркоша бу олий, я кхиберш бу олий, муьлхачу къомах хуьлийла иза, цо хаза къамел дарх Ӏехавала ца веза цунах. Кхетий вай, хаза къамел дарх. Жуьгташа шайн махкахь йиллина исламский университет аьлла. Хьанна йиллина цара? Шайн готовить беш нах хуьлу-кх. Францис шаьш долччохь йоьллур ю, вукхара шаьш долччохь йоьллур ю. Да, нагахь санна, ша ма-дарра дин лардеш нах хилахь, доккха хӀума долуш ду, алхьамдулиллахӀ. Амма шайн белхало бу хӀинца, Германис хӀун деш ду? Зуда хьалха а яьккхина, боьрша нахана ламаз дан Ӏамош бу цара уьш. Ламаз ма ца хуьлу цунах, Дала декъал хир дац ма боху къам дуьйна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала декъал дийр дац къам, нагахь санна церан хьалха яларг зуда ялахь. Ламазехь дуьйцуш ма дац кхуза. Дуьненан белхашкахь ма боху иза, хьалха яьккхина зуда хила йиш яц. Зударшна юкъахь йоккху хьалха зуда. Декъал хилла ахь, дакъаза бовла ахьа, боьрша нахана хьалха йоккху зуда. ТӀаккха ладугӀуш ву.